Bwana takulandirani pano pa Ulongwe kumva mumtima kuti ndinu olandiridwa masana ano. Bwana, pamalo pano tili ndi khansala Chidothe, tili ndi akhansala Chidothe ndi komiti yawo amene akupikisana mu wodi ino. Komanso masana ano tadalitsidwanso ndi mafumu awiri pamuzi pano. Choncho bwana, ulendo mwanena kuti mukungodusa, ndiye munafuna kuti muwapase anthu amoni. Ndiye ine ndisachuluse gagandiwa, ndikupaseni nthawi yanu mucheze ndi anthuwa akhala akudikirani mama wonsewu. Choncho ndikupereka nthawi yanu bwana. Okudya zake wakulya yawo ana jamani, nguti wakulya yawo so ni wangali magambo wakulya yawo so ni wangali magambo wakulya yawo. Asante, asante bwana. Anthu wa osewa bwerera inuyo. Bwana, wanthu osopewa ayiche ligongola wawo. Tayima panopa kuti tiphunzisane, chifukwa kubwera ndikusaziwa kuti kodi tizavota bwanji, te kuti chilipo chimene tapindula ngati, koma tiziwe kuti tizavota bwanji. Bwana khala kunena kuti chisankho cha chaka chino ndi chachikumbumtima. Chisankho cha chaka chino si cha ambuyanga chipanichi cha mnyumba mwathu ayi, koma inuyo ndi nyumba mwanu mukamagona, chikuchitika nyumba mwanumo ndi chani? Zaka zonsezi mwakhala mukukhala ndi zipani zosiyanasiyana. Chipanichi chabwera kuti chikuomboleni, chiwombole inu. Koma kuti liyende bwino limafuna munthu oyendesayo akhale wa umunthu. Ngati palibe umunthu, boma silingayende bwino. Ndiye tikuti tikuphunzitseni bwana, wasana kuyankhuleni, tikuwuzeni abwana wa zina lawo mukwaziwa eti? Dr. Michael Usi. Zina lawo lizakhala pomalizira, chifukwa zina la Usi ndi limene lili pomalizira pa mayina onse ama president, si choncho? Musazavutike ndi kwina konseko ayi. Inu muzangona kuti pomalizira ndi pati, ndikuzati chani chongu pomalizira. Muzaona pochoka ndi pati, ndi apa. Muzaona nkhope, taone nkhope chakusalalaji ajiweni. Muzaonanso apapa apapa pali kasu apa, ndipo chonga nkuzatani, nkuzachonga. Ndiye tikuti chonde, tiyeni tipange zinthu zogwirizana, tipange zinthu zimene ziti zitithandize. Bwana wa afuna tithandize ntchito zawo zonse kumbuyoku kulibe kumene ali ndi record loti anaba china chilichonse. Agwira ntchito ku ADRA nthawi yayitali, akhala mlangizi wa mayiko oposa 140. Chifukwa cha chimenechi ali ndi kuthekera kuziwa mavuto a munthu. Bwana, ine ntchito yayikulu ndi imeneyo. Anthu abwerera inuyo. Ine nangoti mwina ndiaphunzise kuti azachonga. Zikomo kwambiri bwana, nthawi iyi ndi yanu. Naye chifukwa upite naye kwa Pilato achikufuna pachipiro mwana wakocha. Wanapomaliza kujenga wapime wake wafadhali vichizo zanu nizonyesa anawakocha. Odya Zake, Odya Zake. Ndathokoza kwambiri. Choyamba chimene ndinganene pano, alibe mulandu, ndimati ndithokoze. Choyambirira ndithokoze aliyense amene wabwera pano, aliyense payekha payekha. Mumve kuti ndikuthokoza chifukwa cha kubwera kwanu. Allah subhanahu wa taala akudaliseni chifukwa chofika pano. Choyamba ndimafuna ndinene izi kuti aliyense m'Malawi muno amve mawu awa msanapite patali. Kampeni iyi ikhale ya mtendere, aliyense alankhule zimene afuna kulankhula posata malamulo. Ine cholinga changa sikufuna kutosana ndi munthu wina, koma kuwauza anthu zoona zokhazokha. Ndine vice president wa dziko, ndili mboma momwemo. Zimene ndikulankhula inezo, ngati wina akuonera kuti uyu akunama, uyu takanipera chimene takanipera, amene akuona kuti uyuyu vice president zimene akulankhulazi ndi zonama, sibwino kumakhala ma press conference kumandiyankha. Ndiye mutopanane kundiyankhatu. Nanga kuti tikamalize kampeni ma press conference akhala ngati? Aliyense akambe zimene akuona kuti ndi zoona. Ngati akuona kuti vice president walankhula zonama, iwowo abwere achose chonamacho, ayikepo choona. Ndikati mboma muli mbava, ine ndine vice president, ndili momo. Ndikamati muli mbava, ndikudziwa kuti muli mbava. Ndiye mzanga wa mboma zikampweteka kuti ah, iwe osayamika, iyayi, iweyo ndiye lena zoona kuti iyayi, mbava mulibe, zathera pompo. Ine ndikuti muli mbava, iwe kuti mulibe mbava, nena za iweyo, osati kumati sikuyamika. Pakali pano, chaka chino, tiuzane zoona, chisankho cha chaka chino si cha ma T-shirt. Osakavota foti mwalandira T-shirt, kukavota foti mwalandira nsalu. Nsalu iyo muyikafetereza? Nsaluyo mutafuna? Iyayi, nsaluyo, nsalu, T-shirt, nkhani ndi pakhomo panu. Pakhomo panu ndiye moyo wanu. Ngati munthu pakhomo pako ulibe chakudya, pako pamene popo pali mavuto. Ngati pakhomo pako ukadwala, ana adwala, sungapite ku chipatala, pali mavuto. Ndiye usanayambe kuyang'ana za kusewu wo, dziko lino latukuka, kuyang'ana za kusewuko, dziko latukuka, kuyang'ana za nyumba zamangidwa, choyambirira dziko latukuka umayang'ana pa mlango penu, umayang'ana pakhomo panu, chifukwa dziko lino, mwachitsanzo pano pa Ulongwe patha kumangidwa pano nyumba yayitali pa dziko lonse lapansi apapa, ndikumalemba ma newspaper la dziko lapansi, nyumba yayitali kwambiri pa dziko lapansi mukayipeza ku Malawi, ku Ulongwe. Koma nyumba imene yoyo ndi yako? Ngati nyumba mwanumo sukudya, zovala ulibe, nyumba ili apo mulinayo ntchito? Ndiye choyamba, choyamba pakhomo panu. Mukamapita kovota mumva zambiri, mulankhula zambiri, koma choyambirira pakhomo patani kodi? Pakhomo panu. Anyamata alipo ambiri m'Malawi munomo sagwira ntchito. Ndikanapempha kuti azimayi mulungu mupite uku, samati mweneruke. Azimayi mulungu apita uku. Pali malo apa, isamate menuke temenuke. Aliyense aziganizire iyeyo, anake, mkazi wake, abale ake. Tikamati dziko silikuyenda bwino, sikuti ukunena mwano kwa munthu wina. Vuto Malawi muno ndionena kuti ine ndikanena kuti mdziko muno sizikuyenda bwino chifukwa chani shuga angokwera, wina wache abwere, "Oh, ulibe ulemu, a president anakusankha kukhala vice president, ukunena zimenezo bwanji?" Tsopano zinthu sizikuyenda bwino, ine zingopanga igwe igwe zona iyayi. Ndimanena kuti ukati ichi sichili bwino, si mwano, mungofuna kuti chinthucho chikonzedwe. Mkazi wako wokondedwa wako, mkazi wako wokondedwa wako waphika nsima yosapya, ndiye ndikumuwuza kuti koma nsima isinapye, ndi mwano? Ulemu umene timapanga ife kwa anthu andale ndi ulemu wopitirira muyezo, ulemu umene kupanga anthu andale ngati timilungu, oti wina akanena kuti ayi, apa tikonze, wanena bwanji zimenezo? Ukanapereka ulemu. Iya, ine monga vice president ndikamati ndikakwere galimoto, asilikali wamakaisegula kutisegulira. Ine manja ndilibe? Ndilibe manja? Ndili nawo. Zimenezo andale ena amabaizika nazo mutu, kumaziona ngati kunena kuti basino kuchatima chani. Kumaziwa anthu ozikweza, cheka lisinja utoto wa simba eti. Hey. Cheka lisinja utoto wa simba kuzimva. Ineyo sindifuna kuyambana ndi munthu aliyense. Ndimanena ine kunena kuti Abakili Muluzi, president wathu wopuma, sindingamutukwane, ndimampasa ulemu. A president athu a Joyce Banda opuma, ndimawapasa ulemu. A president a APM anatilamulira, ndimawapasa ulemu. Achakwera ndi a president pakali pano, ndimawapasa ulemu. Pali kusiyana pakati pa kupereka ulemu ndi kupepera. Pali kusiyana pakati pa kupereka ulemu ndi kupepera. Ineyo bambo wanga asanamwalire ndimapasa ulemu wonse, ndiye bambo wanga andiponda, ine pangoti, "Ah, bambo mwandiyandikira, bambo mwandiyandikira." Ndikuti nazona ndiyauza baba, "Mwandani kodi mwandiponda?" Ndi mwano? Ndiye ndifuna kuti ndithu anzanga amene ndinawo mbomamo asiyanise pakati pa kupereka ulemu ndi kuchita mwano ndi kupepera. Ine sindifuna kukhala munthu opepera. Anthu opepera, anthu opepera amaonongesa dziko. Anthu opepera amati ine ndikalankhula izizi akandichosa ndidya chani? Pomwe posalankhula anthu ambiri akutani kodi? Akuonongeka. Ine singambe ndakhala pansi kulephera kugona kuti, "Oh, kodi ngati sakhale president zikhala bwanji?" Ayi, ndimati ntchito ya ine amandipasa ndi Mulungu, ingachepe ingakule. Inu ndinu ma vice president? Ndinu zisiru inonse? Ma vice president? Ndinu ma president? Ndinu ma MP? Ndinu nduna? Zimadya inu amakupasa ndi achipani? Mmadya zanu, mulibe chani? Mulibe mulandu. Nonse muli apa, aliyense amavutika yekha, mumadya zanu, mulibe chani? Ndabwera pano mwimwimwimwi ndi izizi, ine kufika pano ngwepi ngwepi ngwepi, inu kuda kuti iya khalapo wekha, tapita. Ndingakusumirani? Ndakupasani chakudya? Mukudya zanu, mulibe chani kodi? Mulibe mulandu. Kubwera pano ndizingothokoza Allah subhanahu wa taala kuti anthu andikonda, abwera pano ndilankhule zoona. Mawu awa ndikukuwuzaniwa. Muzandikumbukira ndili ndi moyo, olo nditamwalira muzandikumbukira. Mboma ndibwerezanso, chifukwa alipo azinzanga ena mboma amba kundinyosola, kupanga izi, kupanga izi. Ine osayamika, ine kuyamika ndimayamika Mulungu, zikomo. Achakwera andipangira zabwino, zikomo. Koma ine sindikulankhula za munthu otchedwa Dr. Chakwera, ayi. Ndikulankhula za mboma, chifukwa timati ife tonse chani kodi? Ife tonse chani? Bomamo ngati kuchitika zopotoka, shuga akakwera, amavulala ndi mmodzi? Tikamati boma ndi la tonse, pokapoka anena kuti boma ndi la wina wake, la ena yake, ifeyo tisamalankhule. Tinena kuti ayi, boma jodyenu uwe tilipasa, tizingoyang'ana. Koma ngati tili mboma momo zizikuyenda bwino, chingakhale mnyumba ana akakhala onse limodzi, wina wamusamira nzake, amati, "Ah, iwe wandisamira ndi mwano." Ndiye ndifuna ndibwereze kunena kuti musandinamizire, sindikupanga mwano Achakwera. Achakwera ndi president, alandira ulemu. Koma ineyo zimene ndikulongosola ndi zimene ndikuziona mbomamo. Mbomamo ndikulankhula izi moona mtima, Allah subhanahu wa taala akundimva. Mboma muli mbava zoopsa kwa basi. Ndiye ena wina kunena kuti, "Oh, ukamati muli mbava, tonse tikuziwa kuti muli mbava, koma uzinena ma specific yake." Ine ndine wa ICP? Ine ndine wa anti-corruption? Pamene tikunena kuti mboma muli mbava, ondifunsa ineyo kuti mbava zake zili kutiko ndi wandale amene amagwira anthu ola polisi andipeze, iwe ukuti mboma muli, munguti mboma muli mbava, mboma muli mbava, ndi ndani? Sandifunsa bwanji? Ndikuti ndikati mboma muli mbava, anthu a usuatchula bwanji? Ndingwatchula, inu mukamanga amene amamangawo sandifunsa bwanji? Ndikuti ine ndikunenera pano kuti ndine vice president ye, ndili mboma momo muli mbava zoopsa, kunena pagulu. Ndiponso sindikupepesa iyayi, sindikupepesa. Muli mbava yakogoya. Amene akufuna kuti amene amamanga anthuyo abwere andifunse kuti, iwe kuti muli mbava, mbava zache ndiziti? Ndiyauza kuti uyo, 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 adosoni, ado adosoni, adosoni amene wowo. I challenge them. Sindingabwere pano kungotchula mayina, chifukwa ndikangotchula mayina apita ku court, wandinena kuti ndine mbava. Ndiye wachitwa ndine mbava, umboni wache uli kutiko? Ndika iwowo ndifunsa omangawo, ndinena kuti ineyo uyo. Iwowo anaphunzira ku sukulu mmene agwirira munthu mbava, mmene ayifunsira, zikamatuluka kunja apanga kafukufuku. Koma chinenere muli mbava, muli mbava, alipo andifunsa? Osangoyang'ana inu. Chisankho cha chaka chino, chisankho cha chaka chino si cha ma T-shirt, nchachikumbumtima, chachikumbumtima. Anyamata tikamati alembedwe ntchito, kulembedwa ntchito kwa anyamata sikungoti ata kulembani ntchito. Munthu ukalembedwa ntchito umadziwa kuti ndalembedwa ntchito. Ukalembedwa ntchito sumadabwa kuti walembedwa ntchito, umadziwa kuti chani kodi? Ndalembedwa ntchito. Ichimene ndifuna kunena ine chonena kuti abale anzanga, tiziopa siku la kiyama, tiziopa siku la kiyama. Pali ambiri tinali nawo limodzi, mmayimba azimayi adawa, tutumale tutumale jingayi chetumale chotodi. Nkhani ndiyonena kuti tiyeni tinene zoona. Anyamata tikatalembedwe ntchito, ine manifesto yanga tikuti anyamata asanalembedwe ntchito aphunzisidwe, adziwe kodi ndalama ndalandira inezi ndipanga nazo chani. Ena ndiosafunika kuwapasa ndalama, ena ndiofunika kungowapangana zipangizo ndikuwapasa. Azimayi apasidwe ndalama apange mabizinesi. Ndimamva chisoni ukapita musika, ena andiona ndikupita musika, amapitira ndi musika, ndimalowa musika muja. Ukapeza chikamawa limene muja akugulisa masamba kuyambira mamawa pakana mazulo, ndalama yapeza yo 2000, 3000. Ndalama imene yoyo nthawi yakhala yozuwa lonseri kuti akagule kanthu, mitengo yakwera. Ena azimayi akukhala pansi, mzimayi, mzimayi kati khale chete anyamata, ndikuti kupeza mnyamata azimayi. Ah, takhala ndichete anyamata apopo, ndikuziwa kuti mwakondwa zikomo, koma takhala ndichete. Mzimayi, sindikuziwa ndi angati amene andale fe timaganizira. Timaona azimayi akugulisa thobwa. Mumadziwa pamene akugulisa thobwa muja amadziwa kuti zikugulisa inezi sizikwana, koma ndilibe chochita. Akamagulisa thobwa mutu muja mayenda chani? Madandaulo okhaokha. Akugulisa thobwa akuganiza kuti kodi ndalama ndizipeza kuti? Munthu uli ndi bizinesi ungamaganize ndalama zinaso? Iwo akugulisa thobwa mu mtima akulira. Anthu amene ajawo amene angayankhe ndi boma. Amalawi, dziko likuyendera sibwezi mukupita misonkhano kwino mukapendeko chani? Bwezi mungokhala kunyumba kwanu kuti uyu anabwera watinamiza wapita, uyu watinamiza wapita, uyu menda bwera pano mukana kuti chaniso chani chaniso. Mwatopa ndikutani kodi? Tikunamizidwa. Ndiye tikunena kuti anthu ndi woopsa, chifukwa Mulungu atakulengani inu sanampase munthu udindo oti inuyo mukhale ache. Andale alibe anthu. Zachipatala, kupita kuchipatala, mayi kokachita kuchipatala, manifesto yathu tikufuna mayi pamene akupita kuchipatala mwayi wonena kuti mpata akabereke bwinobwino, abwerere bwinobwino ukhale waukulu. Mzibambo asamangokhala pa khonde zuwa lonseli kumangokamba nthano, kuchoka pa nthano ali pabawo, kuchoka pabawo akumenya mpira ndi ana chifukwa akusowa chochita. Zikuchosa ulemu mutakufunsa kuti zimapita kuti. Ifeyo amene tili mboma, ntchito yathu iyo ndi sitolo, mashopu awo, shuga, mchere, mafuta, kungowasiyira amene amagulisawo amamva kukoma zikamakwera chifukwa anthu amapeza ndalama zambiri. Mpira, mukamaponya mpira ngati palibe referee, anthu adakuthyola na usata masewera. Referee amayimba kwirrrr, iwe iwe iwe, imika mpira, menyera uku, wamponda nzako. Koma mitengo ya shuga, mitengo ya zinthu muno mulibe referee tu, angothyola, kumangothyola, kumangothyola, palibe referee. Ntchito ya boma ndikuyimba whistle kuti aite kupunda nope, iwe iyayi, iwe iyayi. Kamuzuto amapanga zimene zozo. Ndiyeno pakali pano ndibwerezanso pamene ndikunena kuti zinthu tizikonze mboma. Nanga tiwina amapemphera, amaganizira anthu, asabwere atapsa mtima kundiphera mtima ineyo kuti kunena bwanji, chifukwa ineyo kusauka ndimakuziwa, kusauka ndimakuziwa. Alipo anthu ena amachoka kwawo kumangoyendayenda kuti pena pacha apanga ah, anachemwe ali karibu akhote adye nawo sitale palibepo iyayi, anatha sitale karibu i eh kutama kulya yachani imeneyo ya masana, mazulo apita kwina kwache tikupitatu karibu i eh kukhala pasi akudya, wadya masana, wadya mazulo. Sikuti ndi munthu wopusa. Pakomo panu ndiye moyo wanu palibepo chani kodi? Palibe chakudya. Inuyo ndifuna ndikuwuzeni lero, nthawi zina mmatipasa ife ulemu opitirira muyezo. Inu mumadya zanu, mulibe mulandu. Mukamapita kovota, osakavota kuti akupasani ndalama. Nthawi yonseyi, nthawi yonseyi simmalandira. Pamene akukupasani lero osadandaula iyayi, gamba kupochera basi ndikulya he mbiyasi yawo. Koma pokavota ndikupaseni promise iyi. And izi ndikunena ngati pangano, mukazangomva kunena kuti ine chisankho ndapambana, musakalowe nyumba mwanu kuchipinda mukasekeko, ndiye muzikavina. Ndikunena ngati ndikuselewula. Mukazangomva kuti Michael Usi ndi president wa dziko la Malawi, kuti kuchipi kugala ndikuwinaga kukavina kumene koko, chifukwa upresident, uvice president, udindo wina uliwonse ndi wopanda ntchito ngati anthu sakusangalala. Magalimoto tikamasa mwemwemwemwe kumapita, ena wandivereyo yausiru wakwiya, chifukwa udindowo ndi pakhomo pako sizikutani kodi, sizikugwirizana. Polandira zinthu ete ndimkalandire ife kumene tinaliko, pabwera chakudya akukupanga ntchito zomwe zomwezo anthu akuluakulu. Inu muli kundagala ngati? Hey, zimene amapanga anakundagala akupanga akuluakulu. Ife tikamalandira chakudya amene koko amaka kaona kulya, akavinyiravinyira mchira kaona kulya, ukulanda chani kodi? Chakudya. Inunso lero panzere chakudya. Zinazi zimachosa ulemu, zinazi zimachosa ulemu. Inu pakali panopo aliyense aziganizire kuti Ambuye Mulungu, pa 16 po ndikufuna pafike ndikachonge, ndikachonga ndifuna ndione kodi uyu akunama. Ndagwira ntchito ku ADRA zaka 26, ndagwira ntchito ndi maiko osiyanasiyana. Ngati sumaba, ndikuwuzeni, ngati sumaba azungu amakuthamangira. Kamuzudu azungu amamuthamangira. Zambiri mukuona zambirimbiri Kamuzu amamanga, amamanga ndi azungu. Kumalawi kuno, kumalawi kuno ntachoka ku ADRA, COVID itavuta, azungu muli kuti? Ndi kumalawi, tamva kuti kuli COVID, ndalama izi. Ukalandira ndalamazo olo ku banki kwako, ndalama zili zochepa, ngati si zako ukapasa eni yake. Baibulo amati za Kaisara kwa ndani? Za Kaisara kwa ndani? Koma lero ife andale kungolowa mboma unalibe chilichonse, kanthawi kang'onong'ono chigalimoto chino, kanthawi kang'onong'ono zinyumba zino, kanthawi pang'onong'ono mabwana. Iyayi, ine ndikukuwuzani, mawu akha akusangalasani kasakusangalasani, nkhani si ya ineyo, nkhani ndi ya moyo wanu pakhomo panu. Ena amati ya iyayi, ine pakati panopa ndili chipani changa, chipani chine sinzachoka, chipani changa sinzachoka ndi chomwechi. Ndiye ndimati inuyo mukapita ku chipatala mmakafunsa kuti iwe ndi chipani changa? Dokotala mmafunsa? Opo kugula masamba musika mmagula chipani chanu? Mmagula kwa wina aliyense amene ali ndi masamba abwino oti mukadya inuyo musangalala. Koma chakhala nkhani za ndale, mmangovotera chipani changa ichi, chipani changa ichi, chipani changa ichi, chipani chonso osalowa mboma kumangovutika. I challenge, ndifuna ndikuwuzeni, chaka chino sizoti mundikonda ine ngati munthu kapena simundikonda, koma muzikonde nokha, muone chipani chimene sichinalamulire mdziko muno chimene chikumuziwa munthu pakhomo pake. Maphunzisi kale tikaona aphunzisi timawapasa ulemu. Maphunzisi aku primary lero angokwezedwa zopanda ndalama. Tiyeni tichite zinthu mwa ndondomeko. Pomaliza, kuti mukhulupirire kunena kuti chitukuko chimayenda bwanji, tikabwera pano kulankhulalankhula ndikukwera magalimoto awo tapita, tikumbukira za kambafe pano? Ndilankhula ndili nokha? Iyayi. Nkuona panopo pamene tikalankhula na ineyo, ndikabwera ndikalankhula pano, bambo mmodzi, mayi mmodzi, mnyamata mmodzi, msungwana mmodzi, amenewo akhale committee leaders apati apano, ndiye aziti uja ananena zakuti zakuti. Ife tikuno tibe fetereza, anthu amagawa iye uja fetereza umu, kodi alibe fetereza? Fetereza akabwera ma coordinators ake ndi atiwo amene wowo. Tifuna ndalama za business, sikungokamba ndikumapita, amene wowo ndi amene azisatira. Nkona timati mphamvu kwa ndani kodi? Kwa anthu. Sizongolankhula pya wapita, kulankhula pya wapita. Anzanu ndawauza uko. Tili panopo ayimba bwana omwewo, bwana omwewo, bwana omwewo, kambia lya mbite abwera winanso achokera uko tisambana msewu abwera panopo iyi bwana omwewo lya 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 wapita wina achokera ukuko, eh, bwana omwewo lya lya lya. Iyayi, inu Mulungu anakulengani ndi ulemu wanu. Mmadya zanu, mukakhala kuchipinda kwanu, mukaziuze lero kunena kuti ineyo ndimavutikiranji kumafera fungo? Ineyo ndimadya zanga, ndimavutika ndekha, ndimadya zanga, ndilibe mulandu. Ndifuna ndione akunena zoona. Ndiye mukachonge pa Michael Usi, chifukwa akuti ukanama sikuchita kutani kucha. Pano pali zuwa. Ndakuthokozani kwambiri, Mulungu akudaliseni. Folowo musankhana, alipo achidoti adziwa kwakufikisani. Koma ndichenjeze, tikatumiza zinthu, chipani changa chikatumiza zinthu, fetereza apasina tosauka, ukangoyerekeza kumtenga ndikakumangisa. Vuto limene limakhalapo, zimachoka zinthu kuja, zikabwera kwa akuluakulu amagawana okhaokha. Kaya kulembana, amalembana okhaokha. Iyayi, ine ndiye sindichedwa, ndimamangisa. Sikuti ndikudana nawe, iyayi, koma wadya za ini yake, wadya zache. Ukadya za ini yake utani kodi? Hey. Allah subhanahu wa ta'ala akudaliseni, mukhale thanzi labwino. Mulungu akalola tizakumana. Ndikufunirani mafuno abwino. Mavuto anu mpezera atsogoleri anu abwere tikuthandizeni. Tikamba kukuthandizani pakali pano, zikayambika mmakhala ndi piki chakuti akunena zoona uyu. Kwa aliyense pakali pano akuti ndiza ndiza ndiza, akangowina zi. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.